Балалар, беҙ һеҙҙең менән бөгөн Кюзинерҙың төҫлө таяҡсыҡтары менән эшләйбеҙ. Нимә ул Кюзинерҙың төҫлө таяҡсыҡтары? Һеҙҙең һәр берегеҙҙең алдында мына ошо һауыттарҙа ошо төҫлө таяҡсыҡтар ята. Мына ошо таяҡсыҡтар атала Кюзинер таяҡсыҡтары тип. Бының менән беҙ һеҙҙең менән төрлө эштәр эшләй алабыҙ. Математиканан примерҙар эшләй алабыҙ. Ҡарайыҡ, баҫҡыс. Бының өсөн һеҙҙең һәр берегеҙҙең алдында бар таяҡсыҡтар. Мына был аҡ таяҡсыҡ, һеҙ беләһегеҙ, был ниндәй һан? Тура килә? Бергә тура килә. Был ниндәй таяҡсыҡ? Ҡарағыҙ әле. Ҙурмы, бәләкәйме, иң ҙурымы, иң бәләкәйме? Ниндәй таяҡсыҡ был? Иң бәләкәйе. Мына шунан һуң һәр береһен берәмләп ҡуябыҙ таяҡсыҡтарҙы. Иң беренсе иң бәләкәйен, шунан әҙерәк ҙурырағын, аҙаҡ тағын ҙурырағын, шулай итеп иң өҫкә барып еткәндә һеҙҙең иң аҙаҡҡы таяҡсыҡ иң оҙоно булырға тейеш. Әйҙәгеҙ, эшләп ҡарайыҡ әле шундай күтәрмәне. Хәҙер алабыҙ, төҙөй башлайбыҙ. Күтәрмә төҙөйбөҙ. 6 күтәрмә төҙөй башлайбыҙ. Әйҙәгеҙ, әйҙә, әйҙә, әйҙә. Балалар, иң беренсе аҡ булды, шунан ниндәй төҫ? Ниндәй был? Розовый. Розовый төҫ ҡуйҙыҡ. Шунан ниндәй төҫ килә? Шунан ниндәй төҫ килә? Ниндәй төҫ был? Голубой. Зәңгәр һыу төҫ ҡуйҙығыҙ, ҡуйығыҙ, ҡуй. Зәңгәр һыу төҫ ҡуйҙыҡ. Ә шунан ниндәй төҫ килә? Ниндәй төҫ был? Ҡыҙыл, әйтегеҙ әле. Ҡыҙылды ҡуйҙыҡ. Ә һарынан һуң ниндәй төҫтө ҡуябыҙ? Ниндәй төҫ? Фиолетовый, көрән һыу. Имер, шунан ниндәй төҫ ҡуябыҙ? Был ниндәй төҫ? Черный, ребята, черный, ҡара була. Ҡара тигеҙ әле. Ҡараны ҡуйҙыҡ. Аҙаҡ ниндәйҙе ҡуябыҙ? Бар, не, бирюзовый бар. Бордовый. Ҡуйы ҡыҙыл. Ҡуйы ҡыҙыл ҡуйҙыҡ. Так. Ә аҙаҡта ниндәйҙе ҡуябыҙ? Иң аҙаҡта ниндәй төҫ ҡуябыҙ? Оранжевый. Ҡуйы һарыны бик тә дөрөҫ булған. Так, Тимур белән Азалия ла дөрөҫ эшләгән. Так, Айлита белән Васим дөрөҫ эшләгән. Һеҙҙеке? Әһә, һеҙ ятҡырғанһығыҙ бит. Ярар. Так, һеҙҙеке тоже. Имир булдымы һинеке? Давай, Имир, Имир, бөтөрөп ҡуй, давай. Балалар, әйҙәгеҙ әле. Күтәрмәнең баҫҡыстарына ниндәй һандар тура килә икән, шуларҙы ҡуяйыҡ. Иң беренсе беҙҙең ниндәй төҫтәге кубик? Ниндәй был? Был ниндәй кубик? Төҫ. Какой цвет? Аҡ. Аҡҡа ниндәй цифр, ниндәй һан тура килә? Аҡҡа ниндәй һан тура килә? Бер. Бер. Ҡуйҙыҡ. Бер. Ҡуйҙыҡ. Дальше ҡуябыҙ. Әйҙә ҡуйығыҙ. Дальше цифры ҡуябыҙ, кубикты ҡуябыҙ. Эшләйбеҙ, эшләйбеҙ. Хәҙер. Әйҙә. Бер. Дальше ҡуй. Ҡуй анаңды. Ана шулай. Дальше ҡуй. Аларҙың ике рәттә таяҡсыҡтар бар, әйме? Тура киләме һаннарға? Тура киләме һаннарға? Эйе, молодец. Мына Камил эшләп ултыра, дөрөҫ тә. Бөтөрөп ҡуй әле. Так, әһә, әһә. Мына Айлита белән Васим бик матур эшләгәннәр. Ә хәҙер балалар ошо төҫлө таяҡсыҡтарҙан төрлө-төрлө фигуралар эшләй. Кем нимә эшләй белә? Әйҙәгеҙ әле күрһәтегеҙ, кем нимә эшләй белә. Всё, эшләй башланыҡ. Эшләйбеҙ. Аҙаҡтан һөйләп күрһәтерһегеҙ нимә эшләгәнегеҙҙе. Эшләйбеҙ, эшләйбеҙ. Имәк эшләп бөттөңмө ни? Ана шунан алһаң булыр ҙа таяҡсыҡ кәрәк. Я делаю. Кеше. Кеше эшләй беҙҙең Тимур. Так, Васим, һин нимә эшләйһең? Васим. Ә? Пирамида эшләй Васим. Ә Айлита нимә эшләй? Ә? Радуга эшләй. Мына Айлита радуга эшләп ултыра. Камил, һин нимә эшләйһең? Машина, давай. Эшләйме? Бик тә афариндар. Ҡалғанын беҙ һеҙҙең белән бүтән ваҡыт дауам итербеҙ. Ярармы? Оҡшанымы һеҙгә таяҡсыҡтар менән эшләү? Ҡыҙыҡмы эшләүе? Эйе, ҡыҙыҡ.